Сайын номнуо ортолоон үгүс киһиэхэ билигин уоппуска кэмэ. Сайыҥҥы сынньалаҥы дьон-сэргэ араастык ытаарар. Сорох ыраах сынньана барар, атыттар дуогабарынан үлэлииллэр. Уоппусканы хайдах туһалаахтык атаарыахха итиэннэ уоппуска төлөбүрүн ааҕыыга кэккэ уларыйыылар киирбиттэрин туһунан биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова кэпсиир. Раз, два, три. Баара-суоҕа үс күн сынньанна да эстрада театрын артыыһа Валентина Романова этэргэ дылы тыына-быара хаайтарар. Ол да иһин уоппускатын кэмигэр билигин Айылгы сынньалаҥ киинин иһинэн оҕолору дьарыктыыр. Үлэтинэн да, көннөрү уоппускатыгар да Валентина чаастатык сири-дойдуну кэрийэр. Аҕыйах хонуктааҕыта кэргэнинээн Польшаҕа буолбут аан дойду фестивалыттан кэлбитэ. Сотору уолун кытта Крымҥа барыаҕа. Ол быыһыгар оҕуруота, дьиэтэ-уота киниэхэ үлэ уонна сынньалаҥ өрүү дьүөрэлэһэр. Бу фестивальга мара буолаххына сынньанаҕын. Уонна уонна үлэлиигин. Бэйэн творчествоҕын көрдөрөҕүн, бэйэн культураҕын көрдөрөҕүн. Уоппуска кэмигэр күүһү-уоҕу мунньунуу, толору сынньаныы киһи ис туругуттан, доруобуйатыттан уонна үлэтин көрүҥүттэн тус-туһунан буолар. Өй-толкуй, ааҕыы-суот өттүгэр сыһыаннаах үлэлээхтэр сынньалаҥҥа элбэхтэ хамсаналлара айанныылара ордук. Бастаан оттууларым дойдубар оттоон кэлиэм, онтон көрүөм. Хайыҥҥы бириэмэҕэ киһи аты иһэри дойдуну баран көрөр үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ атын дойду олоҕун, дьонун сэргэтин хайдах олороллорун көрөҕүн. Өскөтүн үлэ кэмигэр үгүс киһини кытта алтыһар буоллахха, уоппуска кэмигэр чуумпу, бүөм сиргэ, айылҕаҕа сылдьарга уйулҕа үөрэхтээхтэрэ сүбэлииллэр. Маны таһынан уоппускаҕа барыах иннинэ ортотунан биир нэдиэлэ кэриҥэ эти-хааны, өйү-санааны бэлэмниэхтээххин. Настрой наада. Бу мин үлэм туһунан санаабаппын, мин сынньанабын диэн. Киһи бу сынньалаҥҥа организммын бэлэмниибин диэн. Ис китиэр тугу баҕараргытын ону учуоттааҥҥыт оннук былааннаатаххытына киһи быдан үчүгдүк сынньанар. Уопсайынан уоппуска диэн өйдөбүл Европаҕа 19 үйэҕэ үөскээбитэ, онтон Россияҕа 1918 сыллаахтан олохтонон турар. Маныаха Үлэ кодексыгар уларыйыы киирэн, бу сыл муус устар икки күнүттэн саҕалаан уоппускаҕа барбыт дьоҥҥо харчытын кээмэйигэр кыра уларыйыы баар. Үлэ кодексын 139 ыстатыйатын төрдүс чааһыгар олоҕуран, уоппуска төлөбүрүн күннээҕи орто хамнас уонна туһаныллыбатах отпуска компенсациятын төлөбүрэ бүтэһик 12 халандаарынай ый иһин төлөнөр. Маныаха отпуска саҥа кээмэйин бу курдук формуланан ааҕар буоллубут. Отпуска ааҕыллыбыт хамнас сууматын 12-гэ уонна 29 сылай үскэ түҥэтэбит. Бэлиэтээн этэр буоллахха, 29 сылай үс диэн ыыппара бу ыйдааҕы халандаарынан ааҕыллар күн ортотунан ылыллыбыта буолар. Бу уларыйыы киириэнинэ бу сыыппара 29 сылай түөккэ тэҥ этэ. Уоппуска кэмин туһалаахтык уонна сынньалаҥнык атаарыы киһи бэйэтиттэн тутулуктаах. Онуоха киһи ис санаатын истэн, сүрэҕэ тугу сөбүлүүрүнэн эрдэттэн былаанныыра уонна таах сылдьыбакка тугунан эрэ дьарыктаннаҕына, уоппускаҕа күүс-уох эбинэн үлэтигэр эрчимнээхтик тахсар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.